Kwenzeke accident ke phaa before jonga phaa kwenzeke accident hayi umachita mbetha ntoni qalile Machita yaqatheka fika ebetheka kulo omama sebaniphakele kangakanani namhlanje bantwana bayingaza nomama wakhe ngokusuthini ngabo seqalele babedlala umdlalo yaqatheka sithi accident phaa before yabheka ndubonile just Where's le nxibo Adidas unxibo Adidas asungisinosho le ngikhewe nale nqinqo kakhewe ajika leya please subscribe to the channel Ndo Fire Kids.